kasih sudah klik video ini, tapi jangan lupa guys klik tombol subscribe, karena subscribe itu gratis. Dengan subscribe kamu support channel ini terus untuk upload hampir setiap hari. Ingat, subscribe itu gratis, gak ada ruginya kamu klik tombol subscribe guys. Selamat menonton, enjoy. Oke guys, welcome back my channel YouTube Raden Mas Cinta. Ingat, di video kali ini kita mau tutorial yang simple banget nih guys. Terkadang orang ini terlewatkan terkadang terlewatkan karena ya memang tutorial ini sangat simple, sangat mudah, karena kadang orang itu suka terlewat karena mungkin lupa kali ya, dan akhirnya sudah bunyi atau sudah karatan baru dia melakukan perawatan. Ya, jangan sampai seperti itu ya sebenarnya guys ya. Kadang orang bisa benerin interior, eksterior, perhatiannya kepada interior, eksterior, body ya kan, mesin. Ya itu sih wajar sih ya. Tapi di sini saya akan memberikan tips atau tutorial yang simple dulu guys. Jangan yang berat-berat dulu guys. Nah, oke, jadi kita akan langsung aja kita lakukan sesuatu untuk mobil Suzuki R3 ini. Melakukan tips yang simple guys. Oke? Jadi gitu aja, jangan lupa like and subscribe channel Raden Mas Cinta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Mantap. Nah, oke guys, jadi kita akan melakukan hal simple, yaitu apa? Nih. Nah, ini guys. Sebentar. Nah, ini. Saya akan nyalakan flashnya. Nah, ini. Jadi kita akan melakukan perawatan sedikit di bagian pintu-pintu, yaitu bagian engsel pintu. Satu, ini dua, ini di sini guys. Nah, kita menggunakan alat apa yang simple? Ini deh, kita bisa menggunakan chain loop. Ini buat rantai. Nah, chain loop bisa juga pakai oli atau juga pakai pelumas lainnya guys. Yang penting dia melumasi bagian sini guys. Nih, terutama bagian sini guys. Ini kelihatan? Nah, ini cara gampang, simpel. Saya spotkan saja seperti ini di bagian setelah sini guys, di antara atas dan bawah ini. Seperti ini. Nah. Nah, ini biasanya orang ini kadang luput ya untuk masalah ini ya video, dan akhirnya bunyi ngek, akhirnya baru dia memperbaikinya, atau sudah karatan di bagian sini nih. Ini biasanya dia kering di sini guys. Nah, ini sebelum kering atau sebelum ini ya, kita semprotkan saja. Nah, seperti itu. Ini bagian cipratannya tinggal semprot aja guys ya. Tinggal bersihin aja semprotannya, yang sisa-sisa ini tinggal dilap aja guys. Nih, bagian sini guys. Ini sebentar, saya kasih tau nih. Tuh. Ini kadang orang lupa nih guys, kadang lupa nih. Padahal simple loh. Biar nggak bunyi loh pintunya. Nah. Sip, oke. Darah tuh. Udah sip. Nah, ini jadi setelah itu setelah selesai seperti ini tinggal begini kan guys. Di pintunya buka tutup guys. Nah, kan ini enteng banget guys. Tuh. Lalu jangan lupa sini juga nih guys. Nih. Sebentar guys. Nah, ini nih. Ini juga dikasih nih guys. Ini jangan lupa nih guys. Tuh, ini jangan lupa nih guys ya. Ini juga ada bekas kayak oli, semacam oli guys. Oke, sip. Enteng banget. Oke, setelah pintu depan, lakukan ke semua pintu. Jadi saya akan tutorialkan ke pintu 1 dan pintu 2 saja guys ya. Nah, seperti ini. Ini untuk ke pintu yang kedua guys, yang pintu belakang guys. Sama caranya. Tuh. Nah, dia sudah bunyi nyik. Dan itu harus dikasih. Nah, nih. Sebentar guys. Ini kayak kurang lebar. Sebentar.
Oke, dan ini kita nih. Tuh. Nah. Nih lagi nih guys. Iya. Nih sebelah sini tuh. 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 Nah. Oke. Nah. Ini padahal simple guys, simple dan maaf. Asing sini guys, tuh guys. Nah, sini guys. Jadi dia tidak akan bunyi. Nah, coba. Nah, ini sekali lagi. Ayo. Iya, Ibu. No, dibikinin apa, no? Iya. Pernah di Trans TV. Nah, oke, sini sudah apa ya? Sudah selesai. Nah, ini sudah selesai, enak. Tuh, udah nggak bunyi lagi guys ya. Tuh. Tuh. Oke. Tuh, mantap. Pakai cain lu, Pak De. Yang buat rantai sama aja sih, Pak De. Nah, seperti guys ya. Nah, ini udah nggak bunyi lagi nih, guys. Tuh. Nah, pokoknya seperti ini. Dan lakukan ke 4 pintu ya guys, ke 4 pintu guys ya. Jadi itu supaya apa? Supaya dia juga nggak karatan di bagian sini, nih. Bagian sini dioresin aja nih. Nah, pakai vaselin, pakai fret atau pakai grease pakai aja ya. Pokoknya lakuin aja guys. Nih kalau kurang tambahin lagi guys. Nah, seperti itu. Oke guys, jadi gitu doang. Tutorialnya simple, mudah, dan ini biasanya orang jarang sekali sampai melakukan hal ini guys. Nah gitu aja, jangan lupa subscribe channel dan subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam R3.